ses filles de la graisse aux allures profanes, écartant riant les cheveux du bouleau, et, cherchant le repos dans les flots diaphanes, l'escalier des palais blanches, son pied dans l'eau. Sur la vague s'agite une légère écume, comme celle où, parmi les dauphins entraînés, pleine, ainsi que les flots, de charme et d'amertume, Aphrodite jaillit des flots rassérénés. Dans la conque de nacre, avec ses pieds timides, vierge, elle caressait les grâces et les jeux. Mais les purs diamants et les perles humides ruisselaient de sa bouche et de ses blancs cheveux. Voici les bois sacrés à la mélancolie, où, mêlant la brise un murmure confus, l'oranger, le laurier, la myrte d'Idalie accueille mille oiseaux dans ses dômes touffus. C'est là que le pommier fleurit et que la rose, fière de son bouton suave, encore tout blanc, déjà pâmé, attend que l'aurore l'arrose et que l'enfant au dard l'atteigne de son sang.